Kuv tham tau ib tug neeg siab coob, kuv xav hais tias nws yog ib tug neeg siab coob, ces ua ib siab tsis txhob tham. Tab sis tham mus tham los ua rau kuv cia li nyiam, ua rau kuv cia li hlub tus neeg siab coob ntawd lawm. Kuv xav hais tias nws yog ib tug neeg siab coob coob, kuv hais rau nws hais tias koj yog ib tug neeg siab coob coob. Tab sis nws hais rau kuv hais tias kuv tsis yog ib tug neeg siab coob, kuv tsuas yog ib tug neeg siab zoo. Kuv pom leej twg los kuv tsuas yog hais lus zoo zoo rau lawv xwb, qhov ntawd tsis tau txhais hais tias kuv yog ib tug neeg siab coob, es kuv tsuas yog ib tug neeg siab zoo xwb. Txij thaum ntawd los kuv qhib kuv lub siab, kuv xav hais tias cia kuv lam sim nrog nws hais lus mus ntxiv seb nws puas ua tau nws lub siab zoo rau kuv. Ua ntej kuv xav hais tias nws yog ib tug neeg siab coob ces nws tsuas lam los nrog yus tham hais lus zoo zoo rau yus xwb. Tab sis hnub no kuv paub hais tias koj nyiam thiab hlub kuv lawm os. Ua tsaug nawb tus neeg siab coob. Koj tau lub npe siab coob los vim hais tias koj siab zoo zoo es hais lus zoo zoo rau txhua leej txhua tus os. Tab sis qhia rau koj paub hais tias muaj neeg nyiam nyiam thiab hlub hlub koj lawm os. Xav kom tom ntej no mus koj tsis txhob yog ib tug neeg siab coob coob siab zoo zoo li koj lawm os. Xav kom koj muaj kuv ib leeg lawm xwb os. Xav kom koj los nrog kuv ib leeg tham, los nrog kuv ib leeg nyob, los ua kuv tus, los hlub kuv, hlub kuv ib leeg xwb os. Vim hais tias hlub hlub thiab nyiam nyiam koj lawm os tus neeg siab coob.